Asa ro hamuna di dalan panumpakion, di pesta pagadation ni anakkonnami dohot parumaennami di bagasan tingki on. Masuk ma hamu sian habinsaran, kaluar ma sian hasundutan. Gabe. Hamu tulang ni hela, ia hami, amparamu, marga Manullang. Marga aha hamu, Amang? Sianturi. Oh, Sianturi. Jadi, mauliate ma. Jadi, mauliate ma i Tuhanta, di ulaonta sadari on, tiur. Dos rohanta mangula-ula, sehat do hita, di bagasan panimpang. Ampara sidoli, ia, boru nami on, hami ma pangintubu, damang ma paindomu. Molo i jabumu boru Anturi ma i, molo i jabu nami boru Manullang ma i. Jadi songon i ma ampara, ndang na so huajari hami nian. Alai, ai dia lupa diajar nami i. Ajar nami. Jadi, asa anggiat rap ma hita martangiang di jolo son, asa anggiat di rumah tangga situhu, rumah tangga nasida, rumah tangga na tarpasupasu. Jadi, ison godang do hujalo hami, sinamot ni borunta i. Jadi, songon i ma amang, las ma roham, asa dohonon ma songon dok ni situatua i, asa tingting ma na tinopa, golang-golang pangaraotna, otik so sadia, Amanta Debata ma na manggohon. Emma tutu. Jadi sahat ma songon sahat bontean, mauliate di roha ni Tuhan. Molo pasahat hami sinamot ni borunta i, sahat ma hita parhorasan, sahat panggabean, tongtong ma diramoti Tuhan. Emma tutu. Hami ampara sidoli. Mauliate ma di hamuna raja ni dongan tubu nami. Apala di ari na uli, di ari na denggan on, ro do hamuna raja ni dongan tubu nami pasahathon sinamot ni borunta i naung godang dijalo hami. Molo didok ulaon on, sisada boru, sisada anak do hita. I do songon nidok ni situatua, molo hamuna di jolo, di pudimuna ma hami. Molo hami pe di jolo, di pudi ma nang hamuna. Lapatanna disi, sisada anak, sisada boru do hita di ulaon ni borunta di bagasan sadari on. Asa sisada tangiang ma hita tu Tuhanta na martua Debata. Anggiat boru nami, borunta on dohot helanta on, asa gabe rumah tangga na denggan, rumah tangga na bahagia, rumah tangga siboan las ni roha jala siboan dame, rumah tangga na martua di tonga-tonga ni hita parboru, suang songon i nang di raja ni parboruonta marga Lumban Gaol. Jala anggiat ma antong sada tangiangta tu Tuhanta na martua Debata. Asa anggiat ma antong rumah tangga na gabe helanta dohot borunta tu angka na lam mangihut dipasupasu Tuhanta i, di tubu ni anak nang di tubu ni boru, tangkas dongan nasida saur matua. Didok situatua, hot pe jabu i, hot dibaen golang-golangna. Manang na sian dia pe boru nami, bere nami mangalap boru nami, tongtong do i na mangalap boru ni tulangna. Antong, dohonon nami ma songon hata ni situatua, bulung na matampuk, bulung ni simarlasuna. Nunga hujalo hami jambak tintin marangkup, dohonon nami ma hata ni pasupasuna. Di hamuna raja ni dongan tubu nami Simanullang. Didok situatua, asa pandurung ma inda tolu, panjala ma di siguragura. Pirinta ni ulaon ni helanta dohot borunta di buka sadari on. Leleng ma hamuna mangolu patogutogu ni pahompu. Tangkas ma antong maduma, jala sahat tu na saur matua. Songon i ma sidohonon nami tu hamuna raja ni dongan tubu nami. Tu hamuna bere nami dohot boru nami. Nunga dipaihutihut hamuna be ruhutruhut ni paradaton ni halak Batak i. Na tangkas do hami nuaeng sisada boru di borungku. Songon nidok ni dongan tubungku nangkaning molo di jolo nami boru Sianturi do ho. Na hurok hami dison, andorang so borhat hamuna tu tano pangarantoanmuna, molo hami tulangmuna, gogohonon nami do tu hamu. Ingkon parjolo do ro hamu tu tonga ni bagas nami, di Sibongkare do hami. Alani i di ho boru, dohot di ho bere hasian. Dohonon nami ma songon hata poda marhite hata ni situatua i. Asa bagot na mararirang ma antong di dolok ni Sitapongan. Nunga ojak pardongansaripeonmuna dipasupasu Tuhanta di buka sadari on. Badanmuna antong na so jadi sirang, tongtong ma hamu masihaholongan. Songon i ma hupasahat hami tu bere nami dohot boru nami. Mauliate. Jadi parmusik nami, asa marsijalan. Parmomang do partusi. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna. Nah, Mama. Tu. Pasahat ma angka ulos. Amangborungku ma na saleleng on. Molo au sonari dohononku laengku nama. Molo au mandok dohot iboto. di na marmula hita di na sadari on, lae dohot iboto. Nunga manjalo pamasumasuon, i ma borungku na gabe parumaenmu, anakmu na gabe helangku. Jadi molo songon au sandiri pribadi, anakku do i na dua i. Ndang hubedabedahon. Jadi, ba, sai anggiat ma lae iboto, parumaenmi gabe sibatua ma di ho i, di amangborungku. Sai tu ganjang nama mula boru ra do amangboru. Jadi ndang pola ganjang do hulala dohononku, alana boru na iboto ho be ise au. Au pe na huboto borungku dohot ibotoku. Jadi naung tulus do roham, tulus rohanta, tapangido ma tu Tuhanta i, parumaenmi gabe sibatua ma di ho i. Gabe haduan ni maranak marboru. Jadi songon hata situatua ma dohononku, amangboru dohot iboto. Andor halungka ninna, togutogu, andor hatiti, togutogu. Naeng saur matua ma amangborungku dohot namborungku, patogutogu pahompu, marnini nang marnono. Jadi, ba, i ma, au i be. Jadi, ulos. Ulos on, na sipasahaton nami. Tipis pe on amangboru, on holan syarat do on sebenarna, adat do on di hita. Anggo na pasauthon, Tuhanta i do angka pasupasuna dohot holongna. Jadi, hamu apara musik nami, naeng pasahathon ulos nama hami, tu ulos pansamot. Hamu. Ulos pansamot on, ulos na uli siganjang rambu on. Mau berangkat? Jadi, mangkatai ma hita tu borungku, tu helangku. Nunga sude maraksihon naung dijalo hamu, i ma janjimu sian marhitehite, i ma pangula ni huria manang pandita, bahwa hamu kalian harus sehidup semati. Jadi, ada sedikit, agak panjang sedikit, ngasih orang ini, ya nggak apa-apa lah, sedikit. Jadi begini, menurut pengamatan Bapak, kadang pendidikan bisa membawa egois. Aku sarjana kok. Datang si perempuan, aku sarjana kok. Sama dengan pintarku. Kau bisa berbuat, aku bisa berbuat. Nah, masuk di sini. Di keluarga tidak ada yang tamat. Nah, Bapak sendiri ya, pasti pernah kau dengar Bapak ribut. Nah, pasti. Nggak bisa nggak pernah ribut. Tapi ribut jangan dibawa keluar. Nah, jadi nasihat saya sedikit, sedikit aja sama kalian dua. Sama kayak nasihatku sama kakakmu Sinda. Kalaupun ada masalah di antara kalian berdua, kalau masalah panjang pun cerita aku bikin, pendidikan kalian dua lebih tinggi dari aku, aku SMA, S3 memang. Nah, SD, SMP, SMA, ya kan? Jadinya S1 kan, tapi S1 lebih tinggi. Jadi yang kumaksud, kalaupun ada masalah, kalau bisa jangan kasih tahu sama bapak, sama mama. Kalian berdua ya. Tahu artinya itu? Jangan cengeng. Hidup tak bisa cengeng. Kan banyak kayak gitu, sikit-sikit lapor sama bapaknya, sikit-sikit lapor sama mama. Ada masalah selesaikan gentleman. Seorang laki-laki, halakku, perempuan harus juga seorang ibu rumah tangga. Jadi ima hela, dohot tu boruku, ingot hamu ma i. Unang sampe tu luar tu baru persoalan, na terutama dos roha. Jadi songon au pe tu simatuamu, masalah apalagi ndang pola pernah ribut-ribut balik cerita-cerita baru ribut. Jadi maksud si ba, mauliate ma, ala tingki tu ari tu bere, bagak suasana sude, las roha ni angka natua-tua, marlas ni roha dakdanak na madear. Pos rohangku tu joloan on, hidupmu pe lebih bagus. Amin kan? Amin. Baru yang kedua, harus taat pada Tuhan. Nah, semua ini tentang Tuhan. Kita tak bisa berbuat apa-apa tanpa yang di atas, Tuhan, Tuhan Yesus Kristus. Jadi, on, atau na pola dia, harus simatuamu. O mama, sampai saum. Dekatkan mic-nya, Pak. Mudah-mudahan khawatir mama ini tidak terbukti. Maksudnya khawatir di sini bulan Desember kamu wisuda. Artinya pengalamanmu di bidang rumah tangga belum ada, Inang. Tapi karena simatuamu sudah pingin cepat, ya siap-siaplah mereka nanti mendidik kamu, ya, Nang, ya. Makanya kan sering mama bilang, jangan nanti dibilang mertuamu yang nggak diajari mamamunya kau. Kan tetap maunya mama bilang gitu kan. Tapi yakin mama percaya bahwa kalian adalah orang berpendidikan seperti bapak tadi. Di mana-mana bisa belajar. Dari YouTube aja bisa belajar, bahkan dari Google aja bisa belajar. Belajar yang lebih baik, Nang. Ya, ingat, jangan bikin malu keluarga Manullang dan terutama Simamora kita, ya. Terus tadi seperti dibilang pendeta, apapun yang kalian kerjakan karena kasih. Ya, semuanya itu adalah karena kasih. Jadi kalau seperti itu memang, kalau udah ketua mata, aduh, udah makin dekat waktunya si Opi, makin deg-degan aku. Aduh, makin apa? Makan, kau udah membesar ini. Yang kusakitkan gitu, Nang, ya, Nang, ya. Kenapa? Karena si Opi nanti dia ke Palembang. Aduh, gimana? Tapi Tuhan, puji Tuhan, pada saat ini terlaksana dengan baik, Nang, ya. Apapun yang kamu inginkan, cita-citakan, seperti saya bilang ke dia, si LG. Rumah kawan. Ya, mudah-mudahan bisa menjadi kepala rumah tangga yang baik, Amang, ya. Bisa membawa nama baik ke Simamora dan ke Simanullang, Amang, ya. Dan ke si Lumban Gaol. Jadi itulah yang bisa Mama katakan, mudah-mudahan doa kami selalu yang terbaik buat kita, Inang, ya. Jadilah ibu rumah tangga yang baik dan takut akan Tuhan. Amin. Amin. Jadi, ulos on pe, boru dohot hela. Tong do songon hata nangkin na tu bapa do. Sama nian. Ini ulos on, parhitean do. Pola dalan martangiang do Tuhan i. Ndang adong. Jadi, mudah-mudahan ma songon dia rencana ni, rencanamu, ba. Atau songon yang ini berdua, atau ma hamu, ini atau hamu. Jadi, songon Imanta dohot parboru. Aha umpasa? Bintang na rumiris, ompu na sumorop. Sai tubu ma anak di hamu dohot boru na boi sibuat tua di hamu, parboru, sipanganon. Horas. Baen hamu ma parmusik nami. Alaman baen. Ulos rana ma. Baen hamu ma na hombar tusi. Sai hot ma ho di hatuaon i, ingkon haposoon tua pangalaho. Marsiadopan, marsiajuan ma hamu, marsada roha. Burju-burju ma ho boru marsimatua. Asa tanda ma ho inang boru ni raja. Olo. Jadi songon tambahanna tu helangku. Karena ro ma baru hampehon, na mandar hela. Ulos hela. Jadi molo menurut na so hubege, biasana au na mandok do tong. Belum tentu songon na hudok on annon songon i au tong. Baen konsekuensi do au. Jadi mandar hela on ninna pargonahon hamu ma inna tu adat. Burju hamu tu adat. Artina tu hula-hulam pake merah lah. Manang na tu dongan sahuta. Tu sude ma tahe. Angka raja bus, raja adat sude na pargonahon helangku ma i. Tuhan ma memberkati. Jadi ini saya adong saotik ganti ni tilam. Jadi sedikit pun inang, tidak bisa mau pakai mobil ya, amang ya, ya. Kurang, kurang dulu. Lama beno. Pasu-pasu ni Tuhanta ma. Harap hamuna umbalga. Jadi nuaeng pe songon hami jongjong sian hula-hulamuna pasahathon ulos tu hamu. Sai anggiat ma pengkeng sarimatua hamu. Paihut-ihut pahompu. Jadi nuaeng pe sahat dison sahat tu pantelan. Pasahat hami ulos on tu hamu, sai sahat ma hamu tu panggabean. Sahat ma tu parhorasan, sahat ma tu na. Emma tutu. Tung tu dia pe mangalangka, sai tong ma dapot panggabean. Emma tutu. Ari na uli, ari na denggan di bagasan stadion. Hamu saluhutna nangkin sian tongatonga ni huria i marhite na musona. Alai songon patuduhon las ni rohanami, dison do hami nuaeng saluhutna lima angka hulahula, angka boru, ibebere. Laos tusi, laos mambuat hami do tongtong songon patuduhon las ni rohanami, i ma songon ulos. Asa marhitehite ulos on tutu tu angka ari na mangihut on, asa tung ganjang nama umurmuna, tung ganjang na tutu saluhut angka i ma songon bahan ulos on, asa tu torop ma tutu tu angka ari na mangihut on. Tuan anak ma hamu jomboan boru, jala tongtong donganmuna na saur matua. Asa sisada roha hamu, sisada pingkiran tu angka ari na mangihut on. Jala tongtong tangiangnami tu Tuhanta i, asa siboan damai ma hamu tutu, siboan las ni roha tu angka ari na mangihut on. Jala tongtong tutu martangiang hamu tu Tuhanta i tu angka ari na mangihut on, asa nang tu sadana rumah tanggamuna tu angka ari na mangihut on, mangido tangiang tu Tuhanta i. On pe dison, pasahat hami ma tongtong songon ulos, asa marhite ulos on tutu tu torop na tu parbuna. Ima tutu raja nami. hami sian hita na marhahamaranggi, na sian Simbalawan rap dohot pomparan ni Si Raja Oloan. Molo tung songon dia pe na boi pasahat punguan i, nang marsibotoan do hita disi. Jadi molo tung songon dia pe annon na boi pasahat punguan i, didok natuatua, satintin ma na tinopa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pe, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Sai pasiat Tuhanta ma angka tangiangta, gabe on marsogot non helanta on dohot borunta on, anakhon, ya, anakhon sahali on. Jadi on pe, di hamuna keluarga besar Lumban Gaol. Tarlumobi ma di hamu angka na marhahamaranggi. Mauliate ma didokkon hami, di saluhutna asi dohot denggan basa ni Tuhanta na mangalehon pasupasuna tu hita saluhutna sahat tu dia on. Taharashon, dilehon tu ari sahat tu saleleng. Dia ma sahat tu na mangujungi on. Tong di na mangujungi Tuhan hita. Jadi on ma dohonon nami di hamuna angka na marhahamaranggi. Balintang ma pagale. Balintang ma pagale, tubu dangka sitadoan. Arimuna do gabe, ai tangkas sude hami hamu masitololoan. Songon i ma nang tu orang tua ni pengantin. Natuatua i. Asa andor rungga ma tungtung ni lombu, andor hatiti tungtung ni lombu. Sai nangnang ma hamu saur matua, beriring ompu. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Tongtong ma digomgom Tuhan. Songon i ma tu hamuna pengantin na tua. On hata sian dongan sahuta. Molo dongan sahuta sabutulna STM manang sarikat on, Donggalo. Jadi Donggalo rohamuna disi. I do. Jadi hamu pe haroan, molo tung dia hamu maringanan, tung dia hamu masuk hamu tu punguan dongan sahuta. Ai i do mangaradoti, i do raja sihaduon di jolo, sipaimaon di pudi. I ma molo tu hamu. Sihaduon di jolo, alai paimaon di pudi, alai i do manuturi sude ulaon na adong di iba. Baru pe asa ro angka orang tua dohot dongan tubu da. Jadi pasahat hami disi, asa anggiat ma songon na nidok ni situatua, dohonon nami ma tu hamuna. Asa dangka ni sitorop ma tanggo pinangeteton. Sai tubuan anak tubuan boru ma hamuna, sitongka panahitnahit on. Tangiang nami sian dongan sahuta, on tangiang nami. Mangkuling ma taganing, hau anak palubaluna. Sai tibu ma hamu anak mangabingabing. Alai anak ma buha bajukuna. Sahat sahat ni solu, sahat tu Tigaras. Sahat hami non ulos on, sahat ma hamu gabean, sahat ma tu parhorasan, tongtong ma dipasupasu Tuhan. Marhahamaranggi pomparan ni ompunami Si Raja Oloan rap dohot dongan sapadan Panjaitan dohot natuatua ni huta. Naeng pasahathon ulos sarbang hami tu ianakhon nami bagasan on, so baen na hombar tusi. Dohot punguan, parjolo punguan. dapat melaksanakan semua kegiatan-kegiatan dari A sampai Z udah terlaksanakan di Kum. Berjalan dengan lancar. Ya. Jadi, untuk adik kami si Lumban Gaol, mohon maaf adikku, kemarin itu waktu di martumpol kan kami nggak bisa datang, Dek. Kakakmu baru melahirkan. Untuk kakakmu dan abangmu yang pertama, abang kita, terus abangmu yang nomor tiga sama kakakmu yang udah jumpa kalian kan? Inilah kami, Simamora, tetap juga boru Simanullang. Jadi, inilah kami kakakmu dan abangmu nomor dua di Dolok Sanggule ini. Tumanggor, udah tadi kan, udah jumpa. Terus inilah, ini Simamora, ini Sidauruk. Jadi, puji Tuhan lah, Dek. Kami pun bersyukur, bahagia banget. Udah terlaksana semua. Jadi, apa yang udah kalian dapat di gereja, bahkan petuah yang udah kalian dapat di sini, acara adat ini, diingatlah itu, Dek, dan dilaksanakan. Besar harapan kami, kakak-kakakmu dan abangmu, jadilah kalian keluarga yang patut ditiru. Ya. Sigit, Dek. Samanya kita. Iya, Tulang. Iya, Tulang. Sama-sama manunduti katanya kan. Nah. Udah tahu lah kau Sigit banyak yang boru Manullang kayak mana, Dekku. Belum kau. Ya. Jadi, Sigit banyaknya udah tahu lah kau sifat karakter adik kami ini, si Opi ini. Jadi kalau memang, kalau boru Simanullang memang kayak gitu, Dek. Maol mura anju. Iya, maol mura anju. Buku boru Simanullang. Hah? Nga marpuluh taon au berhadapan do boru Simanullang. Bahkan tamba muse na hualap boru Simanullang. Jadi, malo anggi manganju si Opi on songon na nidok ni simatuanta. Nah, ingot ya. Ingot ya, anggi. Hami pe mendukung. Sai anggiat ma tu joloan on hatop dililiti andor ni anggi nami. Tubuan anak hamu, tubuan boru di joloan on. Pos roha nami anggi, na malo mambuat roha ni anggi nami on. Suang sebalikna, na malo roha, na malo anggi mambuat roha ni si Lumban Gaol on. Pos roha nami. Songon hata ni inang nangkin dohot amang, so tung adong da. Mangalualu hamu salah satu tu simatuanta. Sikit besarnya, kecil besarnya permasalahan itu memang ada. Pertama, kakak ucapkan selamat berbahagia untuk adikku Sahara juga, Opi. Iya, Kak, iya. Selamat datang di keluarga kami, Dek. Iya, Farida. Iya, Farida. Kakak nangis. Unang be adong na tinggal. Jangan lagi ada yang lupa. Kakak nangis bukan karena sedih, Opi. Iya, Farida. Iya, Farida. Tapi karena bahagia. Apalagi abang juga minta maaf karena nggak bisa datang. Karena memang abang jadwalnya bentrok dengan piket. Makanya kakaklah perwakilan. Jadi, Kak, aku sedih kenapa? Karena waktu si Opi, adikku ini mulai kuliah di awal Jakarta, dia di rumah saya. Terus, memang dia ngekos di Jakarta Selatan, tapi setiap kali libur pasti selalu saya suruh pulang. Kamu tahu kan, Dek, gimana abang sayangnya samamu, Abang Dut. Jadi dia juga titip pesan baik-baik nanti kamu setelah menjadi Nyonya Lumban Gaol. Dan satu pesan kakak untukmu dan juga untuk Sahara, jadilah kalian hela dan parumaen yang burju marsimatua. Buat adik kami, Sahala, tapi kesimpulan dari yang semuanya, walaupun tadi kakakmu nangis, sebenarnya dia kan dia bahagia. Jangan terlalu ikut sedih ya, tetaplah, tetap bahagia. Karena kami juga benar-benar, apalagi kakak, Dek, gimana ya, kakak juga benar-benar ya, antara bahagia, bahagialah, bahagia. Jadi intinya kita harus bahagia. Buat kalian berdua tetap semangat, tetap jaga kesehatan. Kalian kan udah sah hari ini, udah sah jadi suami istri, saling melengkapi baik dalam kelebihan maupun kekurangan. Tetap sama yang kayak dibilang tadi, kita tetap harus kompak, tetap jaga komunikasi, jaga nama baik keluarga. Intinya ya kita semua bahagia atas acara hari ini, sehat selalu. Terima kasih. Oke. Ini ada sedikit bingkisan. Pengganti kado ya, Dek, ya. Jadi, pengganti kado. Jadi, walaupun nggak banyak, tapi bisa dipergunakan untuk yang apalah yang kalian butuhkan ya, Dek, ya. Dan semakin mempererat hubungan kekeluargaan kita. Musik. Kota Jakarta. Musik. Di apala di ngolunta sadari on, diantang amangboru nami, raja ni boru nami, hami hulahulana, i ma di na mangkalashon pesta pamasumasuon ni bere nami di apala di tingki on. Mansai las situtu do roha nami antong di naung tangkas taudurhon nangkaning tu bagas joro ni Tuhanta, dipasahat pasupasu na badia i marhitehite naposona. Di las ni roha nami, di saluhutna ma hulahulamuna, tarlumobi ma hami nuaeng hulahulamuna Simamora. Tung las situtu do roha nami, lae dohot ho ito, di pestanta sadari on. Asa songon na nidok ni situatua i, hupaihutihut nangkaning, silalan ma aek hurup, silalan ma aek toba. Dakdanak ndang adong na marungutungut, na magodang, sude do antong marlas ni roha. Silas ni roha on ndang ala ni gogonta i, ndang ala ni gogomu. Alai ala ni tamiang ni hami angka hulahulamu dohot na liat na lolo, marlas ni roha do hita antong di apala sadari on. Di balga ni roha nami i, di pesta pamasumasuon ni bere nami on, tangkas situtu do di patujolo ni angka ulos na naeng sipasahaton nami. Di pogu ni alaman on hupasahat hami do nangkaning dengke sahat, dengke sibundurundur. Tamiang nami ma antong dalan ni tu Tuhanta i, asa tongtong dipasahat di hamuna saluhutna na marhulahula boru Tarlumobi ma di berengkon Silumbang Gaol on dohot di berengkon Manullang on, na gabe siboan tua on di tongatongamuna di Lumban Gaol, nang songon i di tongatonga ni Manullang. Asa dohononnami ma songon na nidok ni natuatua: Asa tubuan laklak, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua, tubuan anak ma ho antong, tubuan boru jala las donganmu ma i antong. Las songon i ma nang di ibotonami, nang laenami, las saluhutna ma hamu si Raja Lumban Gaol. Asa dohononnami ma songon na nidok ni natuatua: Asa ndang hudok ma i, baen patogutogu ni lombu, pekpek saur matua ma hamu antong, paihutihuton marpompu. Sahat ma i tu na marnono, sahat ma i tu na marpahompu. Horas ma jala gabe, tambai dongan ma na sian Serbalawan. Hita lae dohot ito, na las roha ni lae dohot ibotonami ate. Nunga tamba be bilangbilang, tamba be helamuna ate. Puji Tuhan. Lima ibeberenami, sada nai nama na so sohot. Jadi pintapintanami sian hami hulahulamuna, sai tu sehat nama laengku dohot ibotongku di angka na marhite on, paihutihuton ni angka helamuna on ate. Ima tutu, Tulang. Anak do nang hela i ate. Di na pos ma rohanami disi, anggap hamu ma helamuna nang angka boru, anakmu ate. Di pos ma rohanami disi, ito dohot laeda. Jadi adong do hata na matua na mandok, andor hadungka na togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang saur matua ma laengku dohot ibotongku di angka na mangihut on, pangido ni pahompu. Sahat ma tong tu na marnini, sahat ma tong tu na marnono. Asa tubu na simartolu, tamba ni paramparang. Leleng ma ho lae, ito mangolu. Sai tongtong ma tong dihaliangi nasa pomparan ate. Songon i ate berenami na dua, si Lumban Gaol dohot si Tobi ate. Ya. Di ari na uli di bulan na gada on, dung manjalo pamasumasuon parumaen sangaripion hamu sian bagas joro ni Tuhanta marhite na naposona, hami punguan Toga Simamora na adong sian Kecamatan Lumban Tunggal mandokkon hami pe turut do berbahagia di partingkian on. Sai anggiat ma tong di hamu ibeberenami si Lumban Gaol, ahu na mangkatai Simamora do. Alai di partingkian on berengku ma ho ate, nga lambok berengku. Manang na tu dia pe hamu, manang na borhat pe hamu sian luat on, ingot hamu punguan ni simatuam ate. Simamora margana, manang na Toga Simamora, ihuthon hamu manang na di dia hamu maringanan. Ima poda sian hami tulangmu ate. Sai anggiat ma keluarga na bahagia hamu. Keluarga sitiruon, na olo mangihut jala na boi pangihutan, na olo manungkun jala na boi panungkunan ma keluarga hamuna di angka na mangihut on ate. Ima pintapintanami, keluarga na bahagia hamu, keluarga sitiruon. Ima pintapintanami sian hami tulangmu ate. Jadi pasahatonnami annon ulos na ganjang sitorop rambu, ganjang barita gabe, ganjang barita horas. Ima sipangidoannami ate. Songon i di hamu keluarga besar Lumban Gaol, nangkin hujalo hami do parsuhian. Ndang holan manjalo hami. Adong do pasahat tubuan laklak, ina tubuan singkoru di dolok ni Purbatua, tubuan anak, tubuan boru ma tong hamu di angka na mangihut on. Donganmuna ma i tong sahat tu na saur matua. Asa habang i na pidong sibigo paihutihut bulan. Di angka na mangihut on, di berenami na dua, manang na tu dia mangalangka, sai tibu ma tong pinta-pintamuna dipasahat Tuhan ate. Sahat ma solu, sahat ma solu, hupasahat hami na ulos na ganjang sitorop rambu. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Ima hata saotik sian hami punguan Toga Simamora na sian Kecamatan Dolok Batu Nanggar. Gabe jala horas. Baen ma amang na hombar tusi. Ima tong jangkar ma ito, ganjang barita gabe, ganjang barita horas ma sidinggan nami ate. Ima hata nami asa dohot ma songon hata ni natuatua, asa pucuk ni jabijabi, baen na tu pucuk simarlasuna. Otik so sadia be nangkin ulos na tapasahat hami sian hami hulahula naposo sahat tu hulahula matua, Tuhanta Debata ma tongtong na manambai angka pasupasuna. Jejer ma raja i jongjong, asa ro hami manomba raja i. Jadi didok natuatua, ndang sundat pudun yang anggo so sangkot jadi padia, ndang sundat uhum ala ni sibaenon so sadia. Parmusik nami, naeng ro ma hami manomba raja ni hulahula nami Parhijang sahat tu naposo, baen amang na opat disi. Martambatamba panamotan asa boi baenon angka na tama tu hamu. Jadi didok natuatua, satintin ma na tinopa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia pe somba ni angka pahompu i, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Pasahat hami ma tu hamu. Asa baen damang ma sitiotio, las padomu ma nang. Bere nami dohot boru nami. Ro do hami angka tulangmu, nantulangmu, marlas ni roha laho martangiang tu Tuhan i. Molo pe annon hupasahat hami ulos sitorop rambu tu hamu, parhitean ni Tuhanta ma i laho mamasumasu pardongansaripeonmuna. Di tangiang nami ma tutu, asa tubuan laklak, tubuan singgoru di dolok ni Purbatua. Situbuhon anak ma hamu, situbuhon boru, donganmuna ma sahat tu na saur matua. Emma tutu. Molo pe songon i annon na boi hupasahat hami, unang ala ni ulina dohot ganjangna di hamu, ala ni na hurang hapal di na tipis, gabe ditinggalhon hamu. Alai pos do roha nami, na gok pasupasu do Tuhanta pardenggan basa i saluhutna na ringkot di pardongansaripeonmuna, rade do di adopanmuna, di adopanna. I ma pangidoan nami, angka tulangmu, nantulangmu, di na pasahat ulos sitorop rambu tu hamu. Asa ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas di pardongan, gabe na niulamuna, sinur pahanamuna, tu horasna hamuna, tibu hamu mangabingabi. Asa songon hata ni natuatua ma dohonon nami, asa hauma ni Simandampi ma inna, timbo martangga hambing. Sai dipasupasu Tuhan ma pardongansaripeonmuna, sai tumibu ma hamu mangabingabi. Hamu amangboru nami, namboru nami, sundut na tumua dohonon nami ma. Andor hadungka tanggo tumumbu lombu, talipasa tanggo tumumbu haraga. Tu pengpengna ma hamu saur matua, togutogu ni pahompu, nangnang ma sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Asa pinantikhon bujur umbaenna di julu ni tapian. Manang na tu dia pe hamu angka amangborunami, namborunami mangalangka, sai dapotan ma parsaulian. Emma tutu. Asa sahat solu ma sahat di togu tu bontean, bontean ni Tigaras toho ma di rondang ni bulan. Di hita na marhulahula marboru, leleng ma hita mangolu, jumalo panggabean, jumalo parhorasan di bagasan pangaramotion ni Tuhan. Pasahat ulos ma hami dalan pangidoan pamintaan tu Tuhan i, asa disahaphon pasupasu na marnagaga i tu berenami, borunami, baen ma musik na hombar tusi. Asa horas ma hita na marhulahula marboru, horas ma hamuna saluhutna amangborunami, asa dohononnami ma, ba tu jurjur, horas ma hita saluhut. Emma tutu. Jadi songon i ma di hamu angka raja ni hulahulanami. Di naung dipasahat hamuna ulos tu rambu tu anakkonnami dohot tu parumaennami. Sai anggiat ma tutu songon torop ni rambu ni ulos i, torop ni pinompar ni anakkonnami dohot parumaennami tu joloan ni ari on, situbuan anak ni ris, boru torop dongan, rata saur matua tu angka naeng ro. Angka rajanami, dalan ni angka pangampuonnami, pasupasu na pinasahatmuna tu hami angka gellengmu. Ro do hami laho manomba hamu angka raja ni hulahulanami. Alai angka rajanami, molo songon dia pe dalan ni sombanami, angka rajanami, las rohamuna. Ndang suda pulu so sarpo palia, ndang suda inau pambena so sadia. Molo tung tangannami marsomba pe mandapothon angka raja ni hulahula, las rohamu manjalo haroro ni hami. Songon i ma angka rajanami. Jadi parmusiknami, baen ma musik somba, asa somba hami hulahulanami. Iya. Tung songon i pe dalan nami tahe marsomba tu hamuna angka raja ni hulahula nami. Las ma rohamuna. Songon didok natuatua sinuan nami angka raja nami. Marasa na talate, hutingkol tingkol ni tanda-tanda. Hami pargellengonmuna mangkolit. Pasarani hami kegellengon guru na suada. Las ma roha manjalo. Songon i ma sinuan nami tu hamuna angka raja ni hulahula nami. Bagot do na marhalto, jala dolok do na marrobean. Horas ma hami hulahulamuna na manjalo. Tu gandana ma di hamu angka amangboru nami, namboru nami, singkat ni na mangalean. Emma tutu. Songon i pe hata na boi pasahat hami, Tuhanta ma na mamasumasu hita. Alani i amang parmusik nami. Parmusik na malo. Ala nunga masitariparan hata na uli hata na denggan hami tu pamoruon nami. Ala simpulan nami ma tortor nami. Nidok ni na matua, tinahu aek tio binaen tu panguhatan. Baen damang ma musikna sitiotio. Ma tu pasahat. Jadi sidohonon nami nunga tung ganjang nangkin angka hata pasu, hata na uli na pinasahat ni hulahula marhite sian huria pe nunga tong dibaen pasupasu tu bere nami dohot boru nami. Jadi sidohonon nami sai anggiat ma tutu tu joloan saur. I ma boru bere nami dohot boru nami gabe sada keluarga na bahagia. Parbukti ma di ulaonta sadari on. I ma naung ro ma hami pasahathon ulos tu bere nami dohot boru nami. Jadi sidohonon nami songon hata ni natuatua, ganjang ma inna barita gabe, ganjang barita horas. Anggiat ma tutu tu joloan saur siganjang umur hamuna saluhutna bona suhut jala sitorop pinompar. Emma tutu raja nami. Jadi nuaeng pe naeng pasahathon ulos ma hami tu hamu parmusik nami. Gabe ma, gabe. Baen damang ma jo musik na ribur-ribur i. Gabe ma, gabe. Pasahathon ulos hami tu bere nami. Gabe. Ya, oke. ma pasupasu ni Tuhanta tu hamuna saluhutna, mula suhut, tarlumobi ma tu berenami dohot borunami. Ulos na ganjang, sai ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas begeonnami tulangmuna tu joloan on. Ima tutu, raja. Jala songon i ma nang tu hamuna saluhutna keluarga ni berenami. Sai tampakna do tajomna, rongge tahi do gunggungna. Tampak hamu hubereng hami marsipaolooloan, tung las rohanami tulangmuna mamereng. Sai anggiat ma tu joloan on dilehon Tuhanta angka pasupasu, sai siganjang umur ma hamuna saluhutna, jala dos roha na marsabutua dohot marboru. Ima tutu. Di naung dipinasahat hamuna ulos dohot rambu tu hami angka pargellengonmu. Anggiat ma tutu songon ningkon ni badanmu mandokkon di tondim. Songon torop ni rambu ulos i ma tutu torop ni pinompar ni anakkonnami dohot parumaennami tu joloan ni ari on. Ulos na ganjang. Asa anggiat tutu ganjang barita gabe, ganjang barita horas, pasupasuon ni Amanta Debata di hami angka pargellengonmu tu joloan ni ari on, pasupasuon ni Amanta Debata. Angka rajanami, di na pinasahatmuna dalan ni angka pasupasu tu hami, ro do hami angka gellengmu, dalan ni angka manomba hamu angka raja ni hulahulanami. Asa anggiat dope di parsibubuannami, tuak di baranami, abing di abingannami angka pasupasu na pinasahatmuna i. Songon nidok ni natuatua angka rajanami, mata ni mual sipatiotio, tanduk ni usa sipasausao. Hamu do sitopang marsambubu di ni on anakkonkon. Songon i angka rajanami, molo tung songon i pe dalan marsomba, las ma rohamuna. Songon nidok ni natuatua angka rajanami, ndang suda inna pulu so sangkut jadi padia, ndang suda inna uhum pambahenan so sadia. Molo tung tangannami marsomba pe sampulu jarijari, molo sampulu sada simanjujung, di haroronami mandapothon hamu raja ni hulahulanami, las rohamuna manjalo hami angka gellengmu. Songon i ma angka rajanami. Jadi angka parmusiknami, laho ro hami laho manomba-nomba, baen hamu musik somba i. Paisa, paisa, paisa. Paisa ita saotik. Di balga ni rohanami, di na ro hami marsomba tu angka raja ni hulahulanami. Angka rajanami, martangiang hami tu Amanta Debata, anggiat dipasupasu Tuhan antong nangkin gabena angka hutangannami. Tu tiurtiurna angka pasada di hami angka pargellengonmu. Boi do ma saniga do sogo sipatupaonnami. Dalan ni hami angka gellengmu marsomba tu hamu angka raja ni hulahulanami. Songon nangkin natuatua na mandokkon, habang angin na marlapang, meang amporik marlipik. Godang ma nang otik dalan somba ni hami angka pargellengonmu, unang pola hatahon. Songon i ma sidohononnami tu hamu angka raja ni hulahulanami saluhutna. Mauliate ma di hamu berenami Lumban Gaol. Tung las rohanami marolopolop nang tondinami. Songon hata ni natuatua, di hata i hotor-hotor inna marabura di bendebende. Dipatortor hamu hami tulangmuna, dibaen hamu hepeng, tung las rohanami. Jadi sidohononnami tu hamuna saluhutna, sai tenggeng saur matua ma angka na matua, sipurba godang ma angka na metmet. Ima tutu rajanami. Sai marisi ma saluhutna angka na di bagasan parsikolaan. Sai dapot karejo ma angka na so dapot karejo. Ima tutu. Sai dipasupasu Tuhan ma saluhutna sijama ni tanganmuna, singkat ni na nileanmu Tuhan. Ima tutu. Songon i ma jo panghamauliateon. Jadi sidohononnami songon hata ni natuatua, ni tahu ma inna aek marjullak-jullak ma inna, binaen tu tabo-tabo. hata pasupasu saluhutna na nipasahat ni saluhutna lapisan ni hulahulamuna, boanonmu ma i martonga ni jabu. Tiotio ma inna lote, tutu inna duhut. Hata pasupasu saluhutna na nipasahat ni hulahulamuna, sai unang ma muba, sai unang ma. Ima tutu, amang. Persiapan di jabu, ai tio dohot parbue. Paboa ulos, ima ulos pangiring. Sai mangiring tondi ni anak ma on, tondi ni boru tu hamu tu joloan on. Ulos na ganjang. Sai anggiat ma siganjang umur berengku dohot borungku jala sitorop pinompar. Ima tutu. Sai ma tu joloan on. Dos rohamuna saluhutna na marhahamaranggi dohot na marboru. Jala dipasupasu Tuhan ma hita saluhutna na marhulahula dohot boru. Jadi nuaeng hupasahat hami pe ulos on. Musik. Iya, betul. Musik, lah, mau ngeliat. Iya, musiknya sulit. Ulos, ulos, kita ketiga. Ingkon ho nama na laho saut di ahu. Marjanji ahu, Gabe parsontuan.